السلام عليكم. اكسكوزيمو تسمح لي على الوطن، عندي شي حاجه مع اللعبه. مورنا دو ماتش في شهر 6، ديما شهر 6 ماشي سهله على اي منتخب، سي لا فان سيزون. كان بزاف الدراري زاريف ان بو عيانين، ميم مونتالمون فيزيكمون. Mais voilà, c'est les dates qu'on a, comme tous les pays. On va essayer, on fera des dates de finir le mieux possible la saison sportive entre la Coupe du Monde et le match amical entre le Brésil et le Pérou. On a deux matchs, un match officiel, un match amical. On va essayer de continuer sur la lancée des depuis ma prise de fonction. Inch'Allah, qu'on soit en progression à chaque rassemblement, Inch'Allah. الان مرحله اسئله، كل زميل يحتمل الاسم ديالو المباراه الشابه الجاي. السلام عليكم، علي رحموني، مدير موقع ماتش بريس. سي وليد، عندي سؤال مباشر، هو ان الان وليد كانت شهرين قبل لاكوب دي موند، ما كانش عندك الوقت باش تستعد، رغم انه حققتوا نتائج مبهره. الان عندك الوقت باش توجد منتخب لاكوب دافريك، ولكن في نفس الوقت خص كيفاش تجمع ما بين تجرب لاعبين وفي نفس الوقت مباريات اميكال ديال ضد فيفا محسوبين في النقاط باش يبقى المغرب دائما في المرتبه الاولى ديالو. بحال اللي قلتي، عندنا الوقت على الكوب دافريك، بحال كوميم طون ما عندناش الوقت، باسكو ديما المدرب يبغي يكون عنده الجروب ديالو ديما، ويبغي يكون عنده لي ماتش انتريسون، ويكون عنده ليفيكتيف او كومبلي على شاك فوا. و سي با نون في المومون تشوف اي واحد، باسكو ليفيكتيف بحال اللي قلت، ولو جروب ولو ساتور ديال الفرقة كاينة دابا جبرناها اونتخ لا كوب دو اونتخ لا كوب دو موند والماتش مع البرازيل والبيرو. شفتو لو 11 دو ديبار سي ا ان او دو جوار بخي لو ميم. مانون بحال اللي كنقول، لا بورت الي اوفيرت على شاك فوا. Moi, mon objectif, c'est pas à chaque fois de voir des chauffes l'arabe jdid. C'est l'état de forme, c'est aussi le groupe. L'idée de la Tijahadi, les ils la Coupe d'Afrique. Donc voilà, maintenant, quand il y a des bons joueurs, les Kodoïjim, les Kodoïjim, bien sûr, c'est toujours intéressant. Mais aujourd'hui, vous avez vu dans le groupe, surtout les Khalena, les U23, ou la blessure de l'Amelah ou de l'Unahi. C'est vrai que ça donne la chance à quelques joueurs. Khalid Idrissi, Khalid Kandous, Moufi Rajer, Malher. Mais je n'ai pas eu de dommage, ma Sinat blessa. Donc, je n'aurai pas l'opportunité à Moudarek de chauffer. Je crois que j'ai le barrière, je crois que j'ai le barrière, je crois que j'ai le groupe. Donc, voilà, c'est un peu l'objectif qu'on a entre Lyon. Et la Coupe d'Afrique, il va y avoir un mercato, mois de juin, juillet, août. Les choix des joueurs, c'est Omar Ekonomo et Mine. Il y a peut-être des nouveaux joueurs entre Deba ou la Coupe d'Afrique qui vont exploser. On va y retourner les Madialons. Voilà, mon objectif, c'est pas non plus de tout changer. Merci. C'est Wally. J'ai le temps de j'ai d'être mon tafab. حقيقة كلما أننا كنلتقيو بك، إلا ولا بد أن نقدموا لك الشكر وأيضا للفريق الوطني المغربي على الفرح اللي تقدموه للجمهور المغربي في المباريات ديالو، ونتمنى إن شاء الله أن المنتخب الوطني يبقى دائما في هذه التصاعدية وفي هذه العالمية اللي وصل لها. سي وليد، اليوم الفريق الوطني المغربي بعد أنه واجه منتخبات عالمية، منتخبات اللي ربما أن نقول بأنه هي اللي كتوجد في الصدارة على مستوى كرة القدم العالمية، آخرها منتخب البرازيل اللي حنا واجهناه وفزنا عليه، وقدم المنتخب الوطني الأسلوب ديالو الأداء ديالو، وأيضا أن المنتخب الوطني أصبح اليوم مطلوب من طرف كبار المنتخبات العالمية باش يجري معاه مباريات ودية. اليوم نعود إلى إفريقيا، برمجتي مباراة ودية ضد منتخب الرأس الأخضر، وأيضا إن شاء الله غنمشيو لجنوب إفريقيا باش نواجهوا جنوب إفريقيا في إطار تصفية ديال كأس إفريقيا. سي وليد، حنا كنعرفوا الرأس الأخضر ماشي شي منتخب اللي هو قوي، ما عندوش رصيد كروي، ما عندوش تاريخ كروي. واش وليد اليوم بعد ما انه جرب المنتخبات العالميه، عرف القيمه ديال المنتخب الوطني، اليوم رجعنا
واش نواجهوا هذوك المنتخبات اللي ربما تقولوا بانه منتخبات صغيره او منتخب ما عندهاش واحد رصيد تاريخي باش يعرف الوالد القيمه ديال ان يعرف الحاله ديال المنتخب الوطني كيفاش غادي تكون مثلا ما غادي نواجهوا في افريقيا خاصه افريقيا منتخبات اللي ربما اقل من المنتخب الوطني. شكرا. جا اول حاجه انا ما كنشوفهاش هايدا، كنشوف من اي فرقه كنحترموها. الكره تبدلت بغيتو نتوما ولا ما بغيتوش، بحال حنا اوني لا بروف كو اليوم ما كانش فرق صغار، مشينا لكاس العالم مشينا للدومي فينال. دونك غنحترموا اي فرقه. اي لو كاب فير انا لو بو ديكسبيرونس اللي عندي في افريقيا، لو ديرني ماتش اللي درت كمدرب كنت مساعد ديال رشيد توسي ما ربحناهمش، دونك غنحترموهم. ايزون دي بون جوور en Afrique ou là en العالم في لازيف لوروب دابا لو نيفو اي سيلفي. اي اي فرقه في افريقيا عندها اللعابه اللي كتلعب بروميير سيري. لو كاب فير في لا ليست ديالهم عندهم دي جوغ اللي كيلعبوا في اسبانيا فرنسا في اي مطار في لوروب. دونك سا با ايت ماتش اوسي فاسيل اللي كيبان، ولا درنا الغلط حنا ما نحترموش الفرقين وغايت سوربري. انسويت بين الفرق بين لا كوب دو موند ولا افريقيا، c'est une bonne question parce que ملي درنا كاس العالم il y a beaucoup d'incertitudes, beaucoup de questions. الناس باغيين يدورو un peu l'exploit اللي درنا في لا كوب دو موند، كيقولو ملي لافريك سي ديفيرون. حق لافريك انا دوزتا كمدرب كلاعب، جو بونس سو سرا اوسي ديفيسيل كو لا كوب دو موند، مي اون فا ريسبكتي تو موند. مي جو ريفيان ا سكون ديزي غنبقاو في لو بلان دو جو ديالنا، في ليتا ديسبري ديالنا. On va être une équipe difficile à battre, mais on aura aussi des difficultés pour battre les équipes. Mais tant que Ran respecte le Fraki, Ran connaît l'état d'esprit d'Yenna, je pense qu'on aura des bons résultats. Où est l'objectif d'Yeli? Je ne sais pas si je suis en Afrique, ou je suis en terrain d'Yenna, ou je suis en Cap Vert ou en Nigeria. Et il faut que les 4G soient en train ou qu'on soit au maximum, ou très fermement. Donc voilà, par rapport à l'objectif de la Coupe d'Afrique qui est Kali Gouna, aujourd'hui, comme Kbel, parce que maramara la communication ديالي يمكن ما كيفهموهاش، مي كنقولو لي فافوري سي با نيفوتي. لو ماروك ميم سي الناس باغيين يحبرونا مع اون كوب دافريك اللي عندنا في 76، مي اي كوب دافريك اللي لعبنا كنا فافوري. ملي كنا في تونس، ملي لعبنا في الكابون، اللي لعبنا في المسار في 2006، ديما المغرب. مي انا كنت لاعب ولا انا كنت مشجع كنا فافوري. اي اجوردي ان 2024 on sera favori comme 8-10 équipes en Afrique. Par contre, N'Golo, on n'est pas favori, mais par contre, on respecte. On respecte tout le monde. Par contre, les dernières Coupes du Monde, ça va être les Haïdans. C'est pour un moment, c'est extraordinaire. Encore 6 mois après, on se rend compte que ce qu'on a fait, c'est extraordinaire. Mais ça va être les Haïdans, le Maghreb ou les Abadiens. Pas pour énerver les gens, mais je pense que tous les pays d'Afrique, ils ont le déroulé. Mais maintenant, ça c'est derrière nous. On a encore 2 matchs pour finir la saison. Et à partir de septembre, Rancuno fait un objectif qui sera différent, c'est-à-dire gagner le titre en 2022, en 2024, comme 8 à 10 équipes en Afrique. On a redonné à les 8-10 équipes. Mali, Tunisie, Égypte, Algérie, Nigeria, Cameroun, Côte d'Ivoire. اي فرقه هاك حنا معاهم با بلوس ني موان. مصطفى ياسين اوبينيون دي مومون كو لا كاليفيكاسيون ايت اكيز كيل سو لي اوبجيكتيف سيور بيغي ان كونسيير سي دو ماتش است كو c'est donner du temps à certains joueurs ou expérimenter d'autres ou bien améliorer le classement du Maroc. Deuxième question, parmi les compartiments de la sélection marocaine, je pense que la ligne d'attaque est celle qui est moins favorisée, c'est-à-dire qu'on a moins d'attaquants que des militaires. Est-ce qu'il n'y a pas d'autres éléments qui peuvent apporter quelque chose? Merci. Alors, pour la première question, hier, je suis saïd de l'Ilif Haligouti parce que d'abord, vu le statut il y a un an, ou le classement FIFA, quand je suis mal côté. Mais après, on a quand même joué de Farka Bechoukounou Moujoudine Flakoub d'Afrique. Donc, c'est une chose des joueurs.
en gardant l'ossature, même de pêche bzef. Il faut voir où là, elle a des soucis en cours de saison. Il y a le cas d'Amrabat à son poste, il faut trouver une solution. Il y a les défenseurs centraux. Offensivement, elle a des joueurs qui peuvent donner un plus aussi. On va donner un peu de chance aussi. Sur ces deux matchs, Ranchofo et Cheltenin, ou la 7 Genova Flaquin, mais je pense que ce ne sera pas les mêmes deux 11, en prenant le risque peut-être de perdre des points, mais à ce moment-là, ce sera et l'équipe qui perdra des points, mais et les joueurs. Chaque joueur a eu la chance, c'est bousculer la hiérarchie. Après, offensivement, justement, c'est dommage qu'on n'ait pas mis l'écran, parce que j'avais préparé quelque chose, mais comme par hasard, sur les trois attaquants, je crois que c'est les trois meilleurs buteurs de l'année, en tout cas de nationalité marocaine, Ali Kangoul. On est une équipe nationale, on joue avec des Marocains. Les Marocains qu'il y a dans le monde qui peuvent venir concurrencer les attaquants qu'on a, il n'y en a pas non plus beaucoup. Aujourd'hui, je crois que le meilleur buteur, c'est Ardazak. Après, je crois qu'il y a Youssef et il y a Chedira, qui sont parmi les meilleurs buteurs sur une année. Après, bien sûr, Walid, il est en deuxième division, mais ça veut quand même dire que c'est un buteur. Donc on a les trois qui, je pense, que ce soit à la Coupe du Monde ou maintenant, en tout cas en termes de statistiques, au poste de neuf qui méritent d'être là. Aux autres de prouver, de faire une saison magnifique pour venir les bousculer. Oulbem Mahloula, Ali Kangoul, la place n'est pas acquise. Il y en a compris un peu d'avance, dit Zedou Adayafri, mais la porte elle est ouverte, Dima Kangoula. Mais en attaquant marocain, il n'y a pas 40 attaquants marocains, la LM, ça fait le beau tour là. Oui, écoutez, Sarkhati, la plupart des cadres de l'équipe nationale vont être reposés au mois de juin, et ça va être au mois de juin. Ou est-ce que le fait d'avoir donné 7 joueurs à l'équipe olympique de l'équipe de Madrid, c'est elle qui a bousculé les choses, ou là, l'envie de ces joueurs de venir se retrouver en famille et ne rater aucun match, quelles que soient les circonstances et quelle que soit la période. Merci. Mais c'est parfait, c'est exactement ça. Il y a deux manières de voir. C'est qu'au départ, contre la Coupe d'Afrique, contre un sable de tous les jeunes, la priorité, il y a le Maghreb, il y a un titre à aller chercher avec les U23. Donc il y a au moins 7-8 joueurs, les Canomanaf, l'année, les Rayaudo. Donc ça laisse de la place. Et en plus, on a les blessures malheureuses d'Yel Azdin ou d'Yel Amlah. Donc ça fait pratiquement 9 joueurs. Et donc après, il faudra aller chercher d'autres joueurs. Donc là, on a Bechinjib. Et ensuite, des joueurs comme Amrabat, Naïf, Hakimi, Seis, Barini Kouno. Maramara, l'intérêt peut-être de l'équipe nationale, c'est de ne pas prendre de risques pour le futur, mais ils voulaient être présents. Les entraînements, les deux matchs où l'Ellen. On a déjà quelques joueurs qui se plaignent. Peut-être Yacine qui est un peu fatigué, Nasseri, on va voir. En tout cas, l'objectif d'Yali, sur ce que tu dis, c'est surtout d'avoir le groupe quand même une ossature. Les joueurs, je l'ai dit, l'ossature. Mais de ne pas trop chambouler. Donc on va bricoler avec le staff, on va bricoler. Je vais un bon 11. Au Bechdrel, il est fatigué, mais il est à gauche. Ou les Kudoué, on en a en cours de match, ou les Bdeoul match, on va avec Mloche. On va faire en sorte qu'une série où il y a les deux matchs sans blessure, mais je suis au même il y a une bonne préparation. Ou tiens, là, les transferts d'Yelom Mijaïn, Mandelou Chiralat, ou Hadid Blessa, et qu'il puisse louper un transfert qui serait intéressant à l'Ibna Tchakna pour le futur. C'est ça ma crainte, et c'est la crainte à chaque fois au mois de juin à la LAB. Walid, bonjour. Voilà, sur la gauche. Merci. Walid, je voulais juste savoir comment tu as vécu les prestations des internationaux marocains en coupes européennes, conférences et Europa League. Comment tu as vécu ça d'abord en tant que sélectionneur et bien évidemment en tant que marocain. Merci. Quand tu vois des Marocains sur ces dernières années participer à la Champions League, l'Europa League, la Conference League, Dima Mzianalina parce que ça leur permet de jouer à un très très haut niveau, de prendre de l'habitude, de l'expérience et d'apprendre à gagner des titres.
دونك فوالا اوني مالوغور على على ام رباط حق كان واحد اللي غيكون مالوغور. انا اللي بغيت نوصل سي يا دو شوز كي سون مير انفان اون شوز كي ميرفيوز فهاد لا كوب دافريك اللي داو اما ياسين ويوسف اما نايف سي لو ميساج دي ريساردو الدراري ديال المغرب اللي تزادوا في المغرب. يفو فيليسيتي سيدنا على الاكاديمي محمد السادس اللي دار دون لي دو كوب دوروب عندنا اما يوسف اما نايف اللي خرجوا من الاكاديمي وفحال اللي قلت لهم هاد الصباح سي كالكو شوز دو مانيفيك. علاش ملي كانوا صغارين كان عندهم 12 عام دخلوا في هاد الاكاديمي كانوا كيحلموا يديروا شي حاجه اللي كبيره في الكره. داروا دومي فينال دو كوب دي موند مع بلادهم وداو اون كوب دوروب اما لوروبا ليغ اما لا كونفيرونس ليغ. دونك سان بيل اكزومبل بور لي جون لي جايين اللي تقدر تمشي من المغرب دير اون فورماسيون اون بوست فورماسيون تمشي دير لي تيتر ودير وطلع الرايه ديالك في في العالم. دونك فوالا انتر يوسف اي نايف سي اكستراوردينير. ياسين ما دارش لاكاديمي مي دارش لا فورماسيون ديالو في الوداد. دونك فوالا سي دي بوز اكزومبل بالنسبه لي سي سكو جو روتيندري سورتو دي دو فيكتوار ان كوب دوروب. صافي غاتسول الاخرين صافي غير زربوها عشان عندي لونترينمون انا تحضرت ديجا. السلام عليكم كوتش. السلام عليكم كوتش وليد دومبار دو لامبايمون. كوتش نسول غير واحد الحاله ديال واحد اللاعب كنعرفوا ان لونترينور هو الباترون ديال الجروب اللي كيختار مي واش نقدروا نشوفوا من هنا لقدام لاتاكون بحال ريان مايل لا زاد الشاهد اكثر شهرين ولا ثلاث شهور الاولى اللي كتصبر الكوره الافريقيه ان شاء الله. J'avoue que ben là, c'est la même question. La porte elle est ouverte. L'imziana maïa ou retaf la carrière d'Yali, jamais la porte elle est fermée dans mon équipe. L'ami fait ça avec Maloudet Kletzer, la Radreif, les Esports, Talar Tournberg. Ryan il n'est pas puni. Ryan il est victime de pour moi, de mes choix et de ses performances. Aujourd'hui j'ai trois attaquants qui ont marqué plus de 17 buts. Donc voilà, ils sont là. En tout cas, ils ont rendu la confiance que j'avais en eux. Ryan a lui de continuer à performer. C'est un joueur d'avenir. Dima Fahli Kangoul, il est dans la présélection. Fahl Haddadi, Fahl Zeb Dreri. Mais à un moment donné, je fais des choix. Quand je chauffe aussi le Qoddem, aujourd'hui, Rajar Tissoudali. Parce que ça peut être aussi. Après ça va tweeter Kegoul, Fahl Tissoudali, Mama Kaja. Tissoudali, ça va dans le sens un peu de Youssef Nasseri. C'est un joueur qui a donné pendant les qualifications. Ken blessé, Ken Raikouni, Oulama Ken Blessa, Raikel Kessel Alem. اليوم رجع من بليسيو بحال اللي قلت لهم غيجي شي مريحه سي الكاتريكيام اتاكون اجوردي ا لي اوسي دو ترافاي ابري بور ريفينير مي اي فا يفوار لا كونكورونس دي مزيان خرجتي رايان اجوردي يا 4 اتاكون مع رايان 5 بيتيت جيسبر كان اورا 6 7 وبحال اللي كنقول يتقاتلوا على بلاصه ويماركيو اللي غيماركي اي فان بوزي لي بروبليم مي دي فوا باش ما نكذبش يقدر ما يماركيش و ونبغي نحكي له الثقة باسكو كنآمن بلي مرة مرة خصني نتاع الثقة بحال يوسف ناصري الحمد لله جواب مور كوب دي موند شفتي دي فوا كيحطوا لك الحق دي فوا ما كيحطوا لك الحق. يوسف ولا كنت بعت هاد لو ريزو سوسيال وهاد هاد الهضرة كنا غنبيعو ان اتاكون دو تخي او نيفو اللي دا لوروبا ليغا هاد العام اللي طلع رياض المغرب سي الفوتبول سي لا سيليكسيون شفتي اليوم انا اللي فرحان ويبغي ولا ما يبغيوش المغرب دابا هو هنا باش تجي ماشي سهلة اي باش تجي وباش تقاتل على بلاستيك سي بلو كو تكون 10 تويت ولا تكون 5 تويت ولا تدافع ولا دي زارتيكل ولا يفو مونتخي ولي ريستال والله ما غادي نظلمو ولا ظلمتو كان الله اللي غيعرفني اللي ظلمت واحد و غيعطي الحق اي واحد هكا انا كنشوف نانتيغي ديال ليكيب دي ماروك مرة مرة يقدر يكون واحد باش نشوف بلو تار باش ما تقولوش من بعد يقدر يمكن واحد يماركي 20 بيت وما يكونش هنا علاش ما شميتوش هي هادي على الجروب على بزاف الحوايج. باختصار سي وليد مراد الزلاجي صحفي موقع لوسا تي في تكلمتي على التجانس ما بين اللاعبين العابدين على الكفاءه ديالو تكون عنده بلاصتو في ليكيب ناسيونال من خلال القراءه ديالي اللائحه اللي تم الاستدعاء ديال مطارق السي وليد هناك لاعبين مخضرمين مجربين شاركوا في كاس العالم مؤخرا بقطر هناك لاعبين ايضا شباب
التمثيل ديالهم لاجل احتكاك وكاس المزيد من الخبره، خصوصا الامر يتعلق بمباراه وديه امام الراس، مباراتين ذات قيمه كبرى. عندي سؤال، غياب في اللائحه المستدعات سفيان رحيمي. عندي ادريسي اللي دا شامبيون البطوله ديال هولندا، ومازال جايين شي واحدين ان شاء الله في شهر سعود اللي بغيت نوصل اما ماشي على رحيمي ولا على ماي اليوم المغرب بغيتو ولا ما بغيتوش باش تجي هوزمون باسكو جايين اونكور دي تري بون جوور ولا كونكورونس من بعد غتخرجوا لي اونكور دوت نو وهادشي اللي كنت باغي شفتي انا هادشي اللي كيعجبني رحيمي ماي من بعد غتقولوا علاش زياش ما جاش علاش بوفال علاش هذا باسكو جايين قبل كنا كنقولوا واش باغي يجي هذا دابا علاش ما بغيتي تجيبو سي ماروك دوجوردي 4ايام على كوب دي موند كتربح البرازيل كدير يمكن كندير غلط يمكن ركراكي ما كيفهمش كره بحق باغ كونت باش نجاوب خوتي هذه المنتخب ما كانش رجاء ولا الوداد باغي يظلم هذا ولا باغي يظلم هذا ولا ما باغيش لي ستار غيجي وغنديرها على المغرب ما غاديش نديرها باش ندير بحال مع عبد الرزاق ما غاديش يجي ملي بغيتو نتوما ولا الجمهور باغي وما غاديش يمشي ملي الجمهور ما باغيش وملي الناس غيهضروا سي مالوغوزمون بحال اللي كنقول جو برون مي ريسبونسابيلتي نهار كون سافا با الي دو فاسون غنكون هنا وغنقول كون غنمشي بحال سي موا كي بارتيغ افيك مي زيدي حتى واحد ما غادي يدخل في لو شوا ديالي سمعت واحد الصحفي قال يمكن عبد الرزاق ما نعرفش شكون عبد الرزاق ماشي لو شوا ديال الوليد يقدر يعلمني ونهضر معاه ويدير لي لي بروف ملي ماشي انا اللي كندير لا ليست وكنقول عبد الرزاق غيكون قبل ما تخرجوا دي زانفورماسيون اي اونكور ميم بور لي ريزو سوسيو باسكو دابا سا فونكسيوني لي شوا سي موا يا با دو ا او بي او سي اي جو في موفير افيك ميز ايدي اي سي كوم سا كو جو سوي بارتي ا لا كوب دو موند اي سي كوم سا كو جي ريوسي كو سوا او فوس ا دوحا او ويداد Et le jour où je vais échouer, je serai là en vous disant d'être là, parce que Tiana, j'ai pas la grosse tête, je peux faire des erreurs, et ça fait partie. Mais Dima, Benia Diali, ou Kalkhaf Mullah, Diali Mohima. Mais en tout cas, aujourd'hui, Abdelzak, il est là parce que je veux, et parce que. Et peut-être il va jouer lundi titulaire, vous voyez. Donc voilà, parce que je pense qu'il peut nous apporter quelque chose. Mais après, c'est à lui de répondre sur le terrain. Il aura encore la chance de pouvoir montrer. Mais c'est le choix de Walid Al-Gregi, et le choix de Rahimi, c'est le choix de Walid Al-Gregi. Et le choix de Maï, c'est le choix de Walid Al-Gregi. Merci beaucoup. À lundi. Inch'Allah.